Экономикӕйы къабӕзтыл агропромышленнон комплекс ӕмӕ территориты аивдзинадыл ныхас цыд республикӕйы хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Хицауады уӕнгтӕ снысан кодтой сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады райрӕзты план. Сӕрмагонд хъӕппӕрис бахаста регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Концепцийы нысангонд у 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Ӕргом здӕхт дзы цӕудзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады фарстатӕм, нысантӕм ӕмӕ сӕ райрӕзтмӕ. Дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пъланмӕ гӕсгӕ сабиты уӕлӕмхасӕн ахуырад уыдзӕн ӕххӕстдӕр, сног кӕндзысты материалон-техникон инфраструктурӕ ӕмӕ кадртӕ. Ӕмбырды ма ӕркастысты хицауады уӕнгты агротуризмы гранттӕ дӕттыны фӕдыл цы проект снысан кодтой, уымӕ. Хицауады ног ӕххуыс райсӕн ис ацы азӕй фӕстӕмӕ. Субсидийы бӕрц 3 милуан сомӕй 10 милуанмӕ. Ӕхцайы бӕрц аразгӕ уыдзӕн, амалхъом адӕймаг йӕхӕдӕг проекты райрӕзтыл цас фӕрӕзтӕ схардз кӕна, уымӕй. Афтӕмӕй ногдзинады руаджы фӕнд кӕнынц фермӕты ӕфтиӕгтӕ туристон улӕнты руаджы фӕфылдӕр кӕнын. Туристон объекттӕн фадат уыдзӕн уазджыты ӕргом раздахын хъӕутӕм. Республикӕйы хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы рӕзы туристты нымӕц ӕмӕ федералон ӕххуысӕй бирӕ пайдагӕнджытӕ разындзӕн. Хицауады уӕнгтӕ сразы сты Елхоты дондзӕуӕн системӕ ӕмӕ коммерцион кварталы райрӕзтӕн 2 милуан ӕмӕ 700 000 сомы рахай кӕныны хъӕппӕрисимӕ. Кировы район ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдта сӕрмагонд конкурсы. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой Дыгуры районы Хъарман-Сындзыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон муниципалон исбонадмӕ раттыны бадзырдимӕ. Объекты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ.